Mana yang enak ya? Nongkrong aja di tongkrongan dulu kita. Baru kita obrolin kali ya? Yoi. Ya udah boleh dah. Oh, cuacanya pas banget nih buat ngabuburit, kalau punya pacar mah enak ya, Om ya? Nggak boleh. Sekarang lagi physical distance. Ah, biasa lu, Om. Kebanyakan makan roti lu. Wih, apaan nih, Lih? Baru nih. Iya. Kemarin gue liat kagak ada nih, Lih. Tanya. Air sirup apa ini ya? Lah, sirup. Ini sabun cair. Nah, ini nih isinya air. Karena pemerintah kita menganjurkan untuk masyarakatnya selalu cuci tangan. Tujuannya biar kita bisa terhindar dari virus corona. Oh. Lah, ini dari mana, Lih? Ini bikin sendiri atau gimana nih? Ya ini dari RT kita, Ung. Bikin sendiri, dibantu sama Karang Taruna. Kreatif kan? Ya udah, gue cuci tangan lah. Gantian, gue juga mau. Ung, cuci baju di sini boleh kagak ya? Ya, lu yang benar aja, Li. Cuci motor aja sekalian di situ. Kali gitu, Ung, kalian. Lemes amat ya, Ung ya. Tapi wangi tangan kita nih. Bersih. Luar biasa. Jadi ngabuburit ngapain enaknya kita? Ntar lu, gue pikirin dulu ya. Lama dah. Li, mancing aja di kolam bapaknya si Nasir yuk. Ah, gue takut ah. Kemarinnya kita diudak-udak. Enggak, sekarang makan bulan puasa. Oh iya, dia kagak bakalan marah ya? Enggak bakal. Pancingannya mana? Ada di rumah gua. Ya dulu ambil dulu, gua tunggu sini. Oke, sip. Siap. Lih, nih. Mantap nih. Oh, ini kemarin ya? Iya. Udah yuk ah. Ayo, cepetan lah. Ini kita nggak pakai mindik-mindik, Om. Nggak usah, kan bulan puasa. Dia juga nggak mungkin marah kalau kita pancingin. Pancingin langsung. Yuk. Gede nih. Kayak kemarin ikannya gede-gede nih. Mantap. Tapi sebenarnya Lih, gue takut juga sih. Ntar malah dia yang kagak puasa lagi babanya si Nasir. Tapi setahu gue sih babanya si Nasir nggak puasa, taat, rajin dia mah. Taat ya? Iya, orang dia belum beduk aja udah buka. Boh. Gini kan Om kalau mancing. Sabar aja. Lama banget keburu buka ini mah. Kalian kita nunggu beduk maghrib. Lah, enak amat lu bocah mancingin kolam ikan gua. Macem-macem bocah nih ya. Udah dapet belum, Om? Leh. Iya nih, belum. Susah bener, puasa juga apa ikannya ya makan ya? Kagak mau makan nih kan. Lah kagak mau makan. Iya. Lu ya berdua ada kapok-kapoknya nyolong ikan gua. Deh. Iya, lepas dulu, Ba, lepas dulu, ntar saya jelasin. Ah. Nih, Ba, ingat, ini kan bulan puasa. Jadi kagak boleh marah-marah. Iya nggak, Ung? Iya, Ba, bener. Nggak boleh marah-marah, ntar batal. Iya ya. Astagfirullahaladzim, untung bulan puasa ini. Iya, Ba, makanya daripada batal, mendingan biarin kita pergi ya, Ung ya. Ya udah, sekarang mau pergi dah sono lo. Untung aja bulan puasa. Kalau kagak mah, lah gua gibeng lu. Nah, gitu dong, Ba. Cabut aja dah. Ayo, Ba. Aduh, selamat, Ung. Hah, kata lu nggak apa-apa, Ung, mancing di kolam babanya si Nasir. Ya nggak apa-apa kan, akhirnya yang penting kita nggak diomelin. Iya ya, Ung. Puasa diuntungnya, selamat kita jadinya. Lih, udah mau maghrib ini, buka pakai apa kita ntar ini ya? Sekarang gantian gue yang mikir ya. Gue ada ide. Apa? Kan bapaknya Nasir tadi kagak marah-marah tuh sama kita. Ini makanya lagi pada mengkel loh. Lumayan buat es buah. Itu kenapa nyolong, Lih? Kita minta, cuma bilangnya ntar belakangan. Oh iya. Kan dia jarang amal. Oke. Kita bantuin amal aja sekarang. Yuk, yuk, yuk. Oh, no. Iya kan? Pendek ini mah. Ayo, ayo, ayo. Tuh dua lagi, Ung, pas. Ambil, udah tuh itu aja tuh. Ayo, petik aja terus petik. Alap aja, alap sekalian alap. Waduh, Ung. Babanya Nasir lagi, Ung. Kena lagi nih kita kayaknya nih. Kagak ada kapok-kapoknya pisan lu ya, bener-bener. Gua gedik juga nih. Enggak, Bang, enggak. Ini juga belum kepetik, Mbak. Orang cuma mau ngeliat doang ya, Ung ya. Ah, kagak percaya gua malu. Ung, tolongin gua ini, Ung. Mbak, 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 Mbak. Ingat, Mbak. Ini bulan puasa, jangan marah-marah. Nanggung dikit lagi mau maghrib. Terbatal loh, Mbak. Iya, Mbak. Bener kata Ji Ung, Mbak. Astagfirullahaladzim. Untung Iya, lo Mbak. ingetin, Ung. Aduh. Udah, sana, sana, pada lu sana. Terbatal lagi puasa gua. Iya, Mbak. Yaudah saya balik ya, Mbak. Iya. Ah, gagal lagi, Ung. Tawan lagi kita sama babanya Nasir. Bisa gitu. Aduh. Nah, si Nasir loh. Lagi main layangan. Udah ini. Ayo, ayo, ayo. Ah, Sir. Sini sini gua mainin. Ah, orang Nasir mau manteng-manteng mainan, bukannya mau ngadu. Kagak, udah menang sama gua mah nih. Tenang Ah, lu. Bang mah. Udah tenang aja lu, Sir. Si malah jago main layangannya. Red. Lih, tuh. Ayah, putus. Ah, Abang mah putus kan ya. Lih, si Nasir lu kejar nangis no. Katanya lu jago main layangan. Wah, ayo lu. Benang dia jelek banget tadi. Wah, kejar nangis ayo lu. Gua mau tahu ah. Oh, jangan begitu, ayo berdua sama gua. Udah, lu ngapa sih? Nasir diputusin sama Bang Mali sama Bang Jiung. Diputusin. Di mana dia sekarang? Di bedeng. Di bedeng. Mm-mm. Saya gua samperin apa ya? Udah lu masuk sana. Bener-bener bocah ya. Duh, layangan si Nasir putus lagi sama gua, Ung. Lu sih, no kejar anaknya pulang nangis no. Ah, mancing gagal, pohon mangga gagal. Si Nasir lu kejar nangis. Bagaimana tuh? Aduh, pusing gua ah. Untung ini bulan puasa ya, Ung ya. Aman kita jadi kagak kena omel sama bapaknya Nasir. Untungnya sih, Li. Iya. Aduh. Coba kalau kagak bulan puasa. Habis kita diudak-udak sama bapaknya Nasir. Iya. Aduh. Nah, dia bocahnya no. Nah, ini dia nih bener-bener. Li, Ung. Si Nasir lu apain kejar nangis sono? Hah? Kagak, Pak. Lah kata dia tadi cerita layangannya diputusin sama lu berdua. Wah, lu bener-bener lu ya. Bapaknya Nasir ngamuk kan sama kita, Li? Tenang, kan masih bulan puasa. Kagak bakalan marah. Iya, iya. Iya, Pak. Saya yang mutusin. Iya, Mbak. Nih Mali nih yang mutusin nih. Tenang, bulan puasa. Lah, lu nantangin gua, Li. Buset. Lah bukannya nantang, Mbak. Lah emang saya yang mutusin. Tenang, bulan puasa. Buset, gua gebok nih. Pak. Lah tenang, Mbak. Bulan puasa ini. Mau batal Bapak puasanya, mau maghrib ini. Astagfirullahaladzim, lupa gua. Untung lu ingetin lagi. Kalau kagak mau gua batal. Iya, Pak. Nggak boleh marah-marah. Percaya nggak sama gua? Astagfirullahaladzim. Dia tadi marah-marah mulu gua ya. Udah dah, gua pulang dah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, maghrib. Pas amat ini ya. Jarang-jarang buka pakai gebokin orang. Allahu Akbar, Allah. Siapa tadi yang mutusin layangan si Nasir? Terus punya lemangnya siapa? Sama Ono yang mancing tadi di kolam gua. Siapa? Ung, lu gedean, Ung, depanan, Ung. Takut. Ung, gua makan kecil, Ung. Jangan lari lu. Ya lo, Mbak. Ya lo, Pak. Tega banget dah, saya dibikin nyangkut kayak layangan. Ada tinggi banget lagi, Pak. Rasain lo, untung udah maghrib. Buat cuci tangan, ini sabun cair. Ingat nih, tahu nggak? Lupa gua. Ini sabun cair buat cuci tangan. Nih, sekarang masyarakat sabun. Nah, ini airnya. Karena pemerintah menyarankan untuk kita selalu cuci tangan kan. Karena pemerintah sekarang menganjurkan untuk masyarakatnya selalu cuci tangan, selalu cuci tangan. Nah, pada bikin kemarin lih kan. Nah, ini dari RT kita. Ini dari dua tiga yes. Lih, kita mancing aja di babanya si Nasir. Di kolam babanya Oh, Nasir. nih mulai lah. Satu dua tiga yes. Lih, Ya. mancing aja di kolam si Haji Nasir. Oh, marah kan tuh kan? Dua tiga yes. Lih, mancing aja di kolam babanya si Nasir yuk. Ah, aku takut lagi ya. Kemarin kita udak-udak. Kenapa lu mau tawa? Dua, tiga. Lah, enak amat orang bocah lagi mancingin kolam ikan gua. Jalan terus. Oh, iya, jalan. Ada. Ntar gua ngomong ya. Pokoknya berhenti baru gua ngomong berarti. Ya, ntar. Gimana sih? Tiga yes. Lih, muka apa? Aduh. Wah, lu sih. Nasir. Ah, bangun putuskan. Salah, woi. Salah. Dua, tiga. Bak, inget bulan puasa ini kagak boleh marah-marah, Bak. Dikit lagi batal loh. Oh, dua, tiga. Bak, inget, Bak, bulan puasa nih, Bak. Tiga. Bak, inget, Bak, bulan puasa nih, jangan marah-marah. Jadi aman kita gak diomelin. Iya sih. Kita gak boleh batal di puasanya. Salah gua. Tiga yes. Lah bukannya nantang, Mbak. Oh, lupa. Bus gua ntar lu. Bus. Satu, dua, tiga. Astagfirullahaladzim, lupa lagi. Ulang. Dua tiga yes. Ampun, Bak. Ampun, Mbak, ampun. Lu ketawa sih. Oh, dua tiga. Lu belum. Ntar. Ya lo, Mbak. Tega bener dah gua di.